cuanto te sea posible y sin rendirte, mantén buenas relaciones con todas las personas. Enuncia tu verdad de una manera serena y clara y escucha a los demás. Lo mismo al torpe e ignorante, ellos también tienen su propia historia. Apártate de las personas ruidosas y agresivas, pues son un fastidio para el espíritu. Si te comparas con los demás, te volverás vano y amargado, pues siempre habrá personas más grandes y más pequeñas que tú. Disfruta de tus éxitos lo mismo que de tus planes y mantén el interés en tu propia carrera, por humilde que sea. Ella es un verdadero tesoro en el fortuito cambiar de los tiempos. Sé cauto en los negocios, pues el mundo está lleno de engaños. Mas no dejes que esto te ciegue para la verdad que existe. Hay muchas personas que se esfuerzan por alcanzar nobles ideales. La vida está llena de heroísmo. Sé sincero contigo mismo y en especial no finjas el afecto y no seas cínico en el amor. Pues aún en medio de todas sus arideces y desengaños, es perenne como la hierba. Acata dócilmente el consejo de los años y con gentileza deja las cosas de la juventud. Muchos temores nacen de la soledad y la fatiga. Cultiva la firmeza del espíritu para que te protejan las adversidades repentinas. Bajo una sana disciplina, sé benigno contigo mismo. Tú eres una criatura del universo, no menos que las plantas o las estrellas. Tienes derecho a existir, y sea que te resulte claro o no, el universo marcha como debiera. Por eso debes de estar en paz con Dios. Cualquiera que sea tu idea de Él, y cualesquiera que sean tus trabajos y aspiraciones, mantén la paz de tu alma en la bulliciosa confusión de la vida. Pues aún en medio de todas sus farsas, penalidades y sueños fallidos, el mundo es todavía hermoso. Sé cauto y esfuérzate por ser feliz. Hasta Moxtla. Es una despedida mexicana. Thank you.